Part 3 sizama ukugqibezela. Hayi ke fine ke sifike ke. Yho sana. Kanti umfana uhlala eNkomponi. Unikwe indawo ngomnye wabantakwabo, umntakwabo ophangela emayini eNkomponi. iNkomponi ke mna ke ebendiyazi yile yayo umzi wezinsizwa. Zandizange ndayibona iNkomponi ngaphambili, kodwa ke ndafikela kuyo. Ndixelele mna eWeston area. Uzawuba sathini sendilapha? Ndaziwa nasekhaya, eyona ibuhlungu. Fike ke apha eNkomponi, sifika kuseminana, akakabethi kodwa u-12. Athi ke na ke khawulezisa ungene eshawareni engekabuyile amadoda. Heyi, ndiyi-andastende ke into yoba hayi xenyani ke eNkomponi inoba amadoda kaloku azawukonqena, akwazi uba comfortable xa kuphithizela umntu ongumama obhinqileyo phakathi kwawo. So hayi ke nam ndivase msinyane, khawulezise ke na ke andenzele into etyiwayo. Ibone shem le plate yakhe xa ndibuya eshawareni, fumanise uba heyi yatsho into yoba ya umfana nyhani unayo indawo enobushefu. Hayi ke siyincoko le incoko iyadibana wena, hayi shem iyaklikha incoko because unabo ubuqhula, you understand. Sesiqhelile kakade uqhulana wethu telephonically, you understand. So ngoku ingathi mani kudala sisazana, akho nto ubitheni, akho nto ifani. Then we take a walk because off, we took a walk endibonisa ke around iNkomponi should I need anything engekho, like ispaza shop, ilayini, yonke laa nto leya. But ke kufuneka ube careful ke xa ulapha, awubuphithizela, uyayibo. Because ii-females kunuka indoda nje senje uba inqabile, siyafihlwa xa sikhona. Hayi ke fine, ndiphile kobu bomi ke. Hey, unfortunately ingaphelanga iveki ndixelela into yoba mna yathi phoqo qhwi phakathi ibhedi. Bhedi yomfana ibolekiwayo yakhe ekamzala wakhe. Zeza bhedi ke uyaziqonda inoba yaseChina ntontoni, yabo. Heyi, bhedi yathi phoqo, ibheyisi liplanga, ayinokwazi nongcibeka. Kwafuneka into yokuba siyimise ibheyisi ngodonga, sihlala apha ematrasini. Akho zitulo ke apha, izitulo ziyi-2 zezeplastiki for umntu ondwendweleyo. Otherwise thina xa sifuna uba comfortable sinaba ebhedini. Le sendiyophule ke ngoku mna. Yayazi ke uzawuba yingqayingqayi ke kumntu ofana noBhiza. Abantakwabo ke bamane bezobonisa, bezobulisa njalo njalo. Fikwa ke ngoku sisters lo undim ixesha elinintsi kuhleli nje ucofa le laptop yakhe, uyeva. I don't think sendinazo ii-social media pages ngelaa xesha, but I'm on Facebook, I'm also looking for a job. Ndingumntu weintanethi ke umthetho wam, you understand. So ndisoloko nje ndizicofela ilaptop yam xa bezile bevakashile, yabo, mna ndibhizi. So ndiyinto yohlekisa xa ndihletywa ke uba heyi hayisana usisi we-laptop, uyeva. Ndinalo ke netshoba endiliphetheyo apha, tshoba lam lenkunkuni, qonda uba awuyazi into ndinokwehlela phambili. Phethe kwethu ubutshobana namahiyanyana in case ndingafuni uyophahla, uyabo. So caba ke ngoku zibhaqi, ukhona ubonileyo into yoba ingathi sisangoma nje. Hayi sana, ndithi uzawumane ebuya ke umntakwethu endibalisela into yoba heyi wethu awusahletywa, kuthiwa ndizasithini isangoma. Uyeva, ndifumanisa uba umfana unabo ubuxhofixhofana bakhe bamayeza naye. So incoko iyadibana wena, siyabonisana, siyathestana, uyabona, ulwazi yonke laa nto leyana. Ndafumanisa uba mani lo mfana lona ikhona into angandinceda kuyo, qha heyi ndiyalonqena mna iyeza. Yena uthi ungumntu xa e-off abuye angene eyezeni. Ndixela uba mna isifutho sakhe ufutha lankana nge-N, ayilayite sana, isithi dlwabu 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 dlwabu, angene phantsi kwayo iplastiki. Yabona ezaa plastiki zikhavarisha ibhedi, angene ibilithi xhopho, ibe manzi iplastiki.
eva ayihlale into ephaa kwi-30 minutes phantsi kweyeza alindele uba nam ndizandiqonda uba yhu hayi uyadlala papa so ndenze loo nto leyo mna. Undiyekile ke few times, hayi kwaya akandiqhelisela wathi ngenye imini ebuya emsebenzini wathi tshona khona le lakho eli. Wandigcwalisela umfana esithi amashwa la unawo kangaka ucinga into yoba zawuthi izinto zakho la mafindo abotshiweyo ayawuthi uzaqhaqheke azawuqhaqhwa yintoni xa ulonqena kangaka iyeza. Wabe sithi ubani uyaxoka kumsana awuzukwazi tu, andizukwazi uhlala nawe mna undibalisela usizi lwakho kungekho nto ufuna ukuyenza ngalo. Ndifihla le cleavage ke bawo wam. Ndizijace apha ndingene ephehlweni ndililinyembezi angafuni ulicima iyeza lo mfana ngoba yintoni le nto ndikuyo, ndingumntu we-short breaths ke mna ke. Mna xa ndifutha i-5 minutes inintsi gqithi ndiyisetile i-alarm mhlawumbi ndithe 10 minutes, yho ha-a sana. Ndathi xa ndilitshekisha ixesha xa sendiphume yhu bendisekude kule 10 minutes but wey hayi suka andizukwazi. Ndifake iyezeni umfana ayinamsebenzi. Kanti ngapha kwesi sifutho ndilindwe liyeza lophalaza 20 litre. Ndikuxelele mna ubhiza andibekele phaa i-20, andimfihli ubhiza naye uyazazi kulaa ndawo akuyo because mna senjengoba andinazintloni ngejeni yam naye. Ekugcineni ke wandiqwakulula wandikhupha ezintwaleni ezintakumbeni. Ndingulo mntu ndinguye nje, ngomnye wabantu abanesandla ukundikhulula. Ndizama ukuthi nawe andinaba namona futhi nomntu onofuna uba ndimrifere kubhiza, ndizama ukuthi andiboni need yoba ndihayide igama lakhe ngoba azange enze nyala kum ubhiza, wanceda mna. So ndithi ke ubhiza abe nguloo mntu ke iyeza 20 litre sana. Hayi ndimane ndiyiphalaziswa le 20 litre game yokuqala. Game yesibini ephinde wa-off. Igame yesithathu ndandisithi kuye jonga bhuti ndiyagoduka mna andizuyimela. Wabe esithi ndicela ugoduke emveni kwale i-20 litre. Ndiza kukhulula ugoduke, ndiyakucela mntasekhaya khawenze okokugqibela, uyeva. Ndabe ndiqonda uba uyaxoka bhiza kanti ndihamba nyhani ubona nje. Ndihamba nyhani but ke ndaqonda uba mandiphalaze okokugqibela. Hayi ke ndatsho and kule game ndiqonda uba andiliphumile noliphumlela, uyeva. Ndifuna ikhawuleze iphele le 20 litre because like maxa angaphambili ndisele loo jagi khe ndihlale ndijikeleze ndiphinde. Bani kule game hayi andiligumpuluza ingathi ndisela umqombothi ndinxaniwe. Ukumone la madoda ayecula kulaa video kaYvonne Chakacha emadlameni uphi umqombothi, uyeva. Iphakanyiswa ibhekile ithi ndandiyiphakamisa sana ibhekile yam eyijagi ndigwintyilize lizibuyele, ndiphinde ndigwintyilize lizibuyele. Ndikuxelela into yoba phofu ufuna ndiphalazele evaskomini eyijongile mane yochitha phinde athi tshona khona, uyeva. Ndithe because ufuna ubona ude aphengulula uphethe uswazi aphengulule lo mgabho wam. Ndikuxelela uba sithi kwathi jwa into ndivile apha mani uba ilibugaqana le nto. Xa sisithi wayikhupha mani, wayipeculula. Xa ndiyijonga ngoku ngamehlo okhule yabona laa cotton wool iba kwipad because ibu-cotton wool le nto. Iphinde ibe noboya nobu-greyish oburoleneyo, wathi kunoba zizinza zexhewukazi. Iphinde ibe nento engathi linyawana lentaka elineminwe emithathu. Iphinde ibe neenzipho from me inside, yeva. Ndazazi ii-tricks zoba ingathi into ikhutshwe kuwe. Bethunana wayengenzi laa nto kuthiwa yintoni laa nto leyana, wayengenzi loo nto. Yaphuma kum iphalazwe ndim, kuphume ngomlomo wam, ndiyivile emqaleni wam. Khangayifake ubhiza. Ndizama ukuthi ke mandibuye no-part 4 okokugqibela ndisigqibe esi story, otherwise nam ndidikiwe ngoku.